Musa samo Harun pegi nemui Firaun. Dio wong ngomong cak ini, "Inilah omongan Tuhannyo wong Israel, 'Biarkelah umat Aku pegi.'" Tapi Firaun idak ndengerke dio wong. Bukannyo mbebaske wong Israel, malahan dienjukke gawean yang lebih saro. Firaun tetep nolak wong-wong tu pegi. Jadinyo Allah ngirim 10 bencano. Liwat hukuman-hukuman ni, Allah nunjukke ke Firaun amen Allah lebih kuat dari Firaun samo segalo dewo-dewo Mesir. Allah ngobah Sungi Nil jadi darah. Tapi Firaun ni tetep bae dak mbiarke wong Israel pegi. Allah ngirimke kodok-kodok ke seluruh Mesir. Firaun mintak nian ke Musa supayo kodok-kodok tu ngilang. Tapi pas kodok-kodok tu la mati, Firaun ni ngeraske atinyo, terus ndak mbiarke wong Israel ni ninggalke Mesir. Laju Allah ngirimke bencano seranggo. Abis tu Allah ngirimke bencano lalet. Firaun manggil Musa samo Harun, terus nyuruh dio wong untuk berentike bencano ni. Jadi wong Israel pacak pegi dari Mesir. Pas Musa ni bedoa, Allah ngilangke lalet dari Mesir. Tapi Firaun ni ngeraske atinyo, terus idak mbiarke wong Israel pegi. Abis tu, Allah mbikin segalo binatang ternak di Mesir ni jadi sakit, terus mati. Tapi, ati Firaun ni dikeraske. Terus dio idak mbiarke wong Israel ni pegi. Laju Allah ngongkon Musa untuk nguntalke abu ke udara di depan Firaun. Pas Musa ngelakuke tu, penyakit bisul tejadi di seluruh Mesir. Tapi wong Israel idak keno penyakit bisul ni. Allah ngeraske atinyo Firaun. Terus Firaun ni idak mbiarke wong Israel pegi. Abis tu, Allah ngirimke ujan es sebesak batu yang pacak ngancuri taneman di Mesir. Terus mbunuh siapo bae yang metu dari rumah. Firaun manggil Musa samo Harun, terus ngomong ke dio wong cak ni, "Aku la bedoso. Kamu pacak pegi dari sini." Abis tu Musa bedoa, terus ujan es berenti. Tapi Firaun buat duso, terus ngeraske atinyo lagi. Dio dak bakal mbiarke wong Israel pegi. Jadi, Allah ndatengke belalang yang banyak nian ke Mesir. Belalang ni makan taneman apo bae yang tesiso, yang idak ancur karno ujan es tadi. Laju, Allah ngirimke bencano kegelepan selamo 3 hari. Itu tu gelep nian, sampe-sampe wong Mesir dak pacak metu dari rumah dio wong. Tapi, ado cahayo di tempat wong Israel tinggal. Mugola la ngalami sembilan ikok bencano, Firaun tetep nolak mbiarke wong Israel pegi. Karno Firaun ni nekak, Allah ngerencanoke untuk ngirim sikok bencano terakhir. Kejadian ni bakal ngobah pikirannyo Firaun.